Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi mơthưr mơ̆ng asăp sui angin anai. Kơ abih bang tar ƀar lŏn ala ƀuh kơ tơlơi mơdah mơdan hăng tơlơi ră tơlơi. Yua anŭn hmâo kơ mơi tơlơi yơh tơlơi anai lu mơnuih tơña tăp năng bơni, lĕ tăp năng ñik, lu mơnuih ñik mơ̆ng kơ mơnuih bơni kơ tơlơi ră tơlơi anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ayŏng adơi ƀôn sang, mrô jing hrơi tăm brơi kơ hmâo hiăp tăm ayŏng adơi, ta dŏ anih čar Mi dih, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi gum gôp, tơlơi djru kơ mơnuih ƀôn sang, laih dơ̆ng tơlơi kơnap djŏp anih. Anŭn anih hmâo ƀing đảng, ƀing mă bruă kơnuk Yuan, laih dơ̆ng ƀing mơnuih ayŏng adơi pơrơngao ană ƀôn sang tơña đôč. Anŭn anih ñu laĭ hiư̆m pă lĕ, ƀing ih dŏ pơ ih anŭn hlơi kiăng djru tơ ih. Laih hiư̆m pă arăng djru. Yua anŭn yơh, kơ abih bang bruă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Tơdah ta hmâo phŭn, ta hmâo akha ôh, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo ngă. Yua dah ta arăng ngă brơi laih kơ ta. Ta khŏm ngă brơi kơ arăng. Arăng pơala brơi laih kơ ta, ta khŏm pơala brơi kơ arăng. Yua anŭn tơlơi hơdip, tơlơi abih bang bruă. Ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ kơ pô hlơi ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi kiăng yơh tơlơi anai, abih bang ană ƀôn sang Dêga ta anăm čruk jơlan ôh. Tơlơi gum gôp, sa tơlơi yôm, tơlơi pơlir, sa tơlơi djơ̆, laih nao hăng tơlơi khăp ñu thâo abih bang bruă ñu thâo jing. Tơdah pô lĕ pô anai, pô anai pô dih, tơlơi pơhil pơneč, anŭn hơdră pă, hơdră kơ ta pô gơ̆. Anŭn kâo ruă ruê lu wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang ta, lu arăng ƀuah kơ mơi, lu mơ̆n hil kơ mơi, ka ƀu lĕ ôh cộng sản ñu hil, Yuan ñu hil kơ mơi. Dăng Dêga ta pô, jring jre đe pơnar pô ñu hil mơ̆n kơ mơi. Yua hil kơ, hil kơ mơi mơdah kơ tơlơi soh tơ ñu. Hil kơ mơi lĕ ñu ƀu thâo krŭ, hil kơ mơi ƀuah kơ ñu ƀu thâo gum gôp, hil kơ mơi lĕ kơ ñu ngă bruă ƀlŏr kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Anŭn hrơi tăm brơi blan tăm dih mă mơ̆ng thŭn 2001, tui kâo thâo mơ̆ng thŭn 2001 đôč, mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo anŭn kâo ƀu thâo ôh. Yua kơ lĕ rơnŭk anŭn kâo hmâo kâo ôh. Rơnŭk thŭn hlâo dih. Tui kâo ƀuh mă, ƀrư̆ kâo prŏng mă mơ̆ng thŭn 2001 anai kâo ƀuh lĕ mơ̆ng pă tơbiă hơdră. Ta thâo khăp kơ lŏn čar, hmâo met wa khua mơtuan ta đưm đă hlâo thâo krŭ đưm dih. Ñu dŏ pơrơngao laih, ñu ƀuh laih. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ơi kâo yă kâo hmâo tơlơi krŭ mơ̆n. Anŭn ƀing ñu ruê kơ lĕ anŭn kâo ƀuh. Kâo ƀuh laih truh thŭn 2001 anai lĕ. Kâo ƀuh anŭn Yuan ñu dŏ hăng ta. Hiư̆m pă, ñu ngă. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dêga ta pô ôh. Yua anŭn kâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl. Ƀu djơ̆ kâo pơdơ̆ng kiăng djai kơ ană ƀôn sang Yuan, pơrai kơ ană tring kơ ñu ôh. Kâo pơdơ̆ng lă ră ruê hăng tơlơi găl. Lŏn ala hma pơdai, ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu trŭn pơ ta ñu khŏm lŏ gŭ. Ih thâo mơ̆ Yuan mơ̆ng miền Bắc dih, ñu trŭn pơ ta dih yua pơhiăp Yuan ñu lĕ hai bàn tay trắng đôč. Samơ̆ ñu dŏ pơ ta ñu lập nghiệp hiư̆m pă. Ñu mơ̆ng ngă hmua Yuan Nam hlâo ñu trŭn pơ ta, dân Bắc Kỳ nhất, dân 54, dân Bắc Kỳ ñu trŭn pơ ta. Ih ƀuh mơ̆ ñu trŭn Yuan hăm ninh. Mơ̆ng ngă hmua ƀuh, ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Ñu nao trơi kyâo. Ih ƀuh mơ̆. Nao trơi kyâo, sĭ kyâo. Ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh ĕ. Ñu lĕ, ñu tuh kơ bruă dlê luč. Laih kyâo pơtâo djel yua kơ Jrai ñu lĕ. Ta rơnŭk mơ̆ng đưm dih ta djă mă jông hăng rơbŏk. Ta trôm kơmeh ngă sang đôč, ta ƀu hmâo hrŏ tui hăng Yuan ôh. Yuan ñu kơt ngă, Yuan miền Bắc ñu trŭn ta kơ tui kơ ƀuh anai ñu rĭm čô ană ƀôn sang ta ñu thâo kơ tơlơi anai, ñu ƀuh. Ñu ƀuh. Ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă lĕ, ñu mă kyâo hiam ñu sĭ, tơm kyâo wĕ ñu ngă čuh hơdăng, sĭ hơdăng. Ƀu hmâo ngă hmua ôh. Abih kyâo kơt ñu ngă ih ƀuh. Pơtâo lĕ. Pơtâo lĕ, Hoàng Anh Gia Lai. Tơ ñu pơdrŏng ñu blơi dêh. Phiơr, dêh por. Ih ƀuh yơh. Djăp công ty ñu ngă công ling kơhan ñu ai tăm yơh. Ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu mơ̆ng miền Bắc dih trŭn tấn công trŭn pơ anih lŏn ala tơpơngư ta hiư̆m pă. Ñu mŭt mơ̆ng glê. Ñu čuh hơdăng yơh. Tơm kyâo, ber kyâo anăp ƀu thâo Yuan čuh hơdăng kyâo hiam ñu sĭ pơ Trung Quốc, čar pă ñu sĭ kơ ñu sĭ yơh. Hmâo ai nao mĭ prăk. Jrai ta kiăng mă kyâo sĭ tơ ñu ƀu hmâo pô blơi blơi ôh, ih ƀuh yơh. Laih Jrai ta kiăng nao vay vốn sĭ tơ ñu kăn hmâo lăm. Ih ƀuh, ñu quan tâm trong nội bộ, ñu phân biệt chủng tộc. Ih ƀuh ah. Anŭn lĕ tơ ñu lĕ ñu trŭn pơ ta ñu lĕ ñu kiăng ană ƀôn sang ta bơni tơ ñu. Hmâo tơ ñu anai yơh, ană ƀôn sang hmâo lian rôk. Hmâo tơ ñu anai yơh, ană plơi pla ta hmâo apui lêtrik. Hmâo tơ ñu anai yơh, ană ƀôn sang ta hmâo hrăm hră mơar. Hmâo sang Ea Drao. Ih ƀuh yơh, ñu pơhiăp. Ta ƀu hmâo ñu ta hmâo, hiư̆m ơi yă đưm đă hlâo yua hmâo ƀing ñu hă ta hmâo tơlơi hơdip. Ta hơdip đăp laih, ta hmâo lŏn ala đăp laih. Ƀing ñu trŭn pơ ta ih thâo mơ̆ ngă jơlan. Ñu kiăng nao pơtŭ kơnăm mơ̆ lŏn ala ta pơngơ ta dih, biă nao sĭ. Ñu mă ană ƀôn sang ñu mŭt pơ ta, anŭn ñu ngă jơlan, anŭn ñu ƀu ngă jơlan ôh. Ñu pơ̆ hnoh, čroh hnoh ñu ngă thủy điện anai kơ ta. Ñu pơ̆ hnoh ñu kiăng hrip drah ană ƀôn sang ta. Ơi yă ta đưm đă ta hlâo kơnơ̆ng ta yua apui, kơđen đôč. Apui rŏk, ta tui hơdip mơ̆. Mơak ƀai tlê kơmrâo, ta nao pơčư̆ ta hmâo. Tơkuih prŏ hlâo mơnơ̆ng, trŭn pơ ia ta hmâo akan. Hơnai ih trŭn bĕ. Hmâo mơ̆. Pơčư̆ hmâo hlâo mơnơ̆ng, ih trŭn pơ ia hmâo akan. Akan djai čih. Hlâo mơnơ̆ng apui mơnŭ. Ta lĕ tơkuih prŏ djel abih mơ̆. Ñu ngă hơnai. Anŭn anai pơjeh Yuan anai ayŏng adơi mĕt wa, brơi ta ih thâo. Ƀing ih anăm hiăp kruh tui kơ Yuan ôh. Hlâo ta či hiăp, hlâo ta či pơmĭn. Gơ̆t ta či ngă, ta yua dlô ta hlâo. Ƀing kâo hiăp anai ƀu djơ̆ kơ hiăp abih bang pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang ôh. Kâo hiăp đa số đa thành phần kơ ƀing mă kơnŏ Yuan anŭn. Ƀing ñik amăng trang mạng Facebook anai. Ƀing bình luận ñik, ƀing bình luận hiam kơ ƀlĕ ôh, ƀing bình luận ñik ñak kơ ƀing tơpul krŭ, mĕt wa khua mơdŭn tơdŭ čar Mi dih. Đa krŭ mă ñu. Krŭ 7 thŭn, 5 thŭn. Samơ̆ dlô ñu ƀu thâo tiar ôh či. Dlô ñu kơƀah ia tơbơr, ia hla plôm ñu thâo hmâo tah. Anŭn anai ñik lĕ ăt tơlơi krŭ ayŏng adơi plơi pla tơdŭ pơ Thái. Mưč mač ană plơi pla ta. Ƀu thâo, tơlơi ƀu thâo lăng tui kơ ană tring ta. Anŭn ñu đuaĭ pơ Mi đa ngă hră gah tơlơi, ñu iâu hră nhân đạo. Kâo hmâo mơ̆ hră nhân đạo, ƀu hmâo, yua hơget lĕ ñu arăng tui pia pơ Mi, yua hơget đưm đă hlâo ñu ƀu nao pơ Mi. Truh hmâo bruă thŭn 2001 anai lĕ. Arăng hmâo hră nhân đạo anŭn. Tui bảo lãnh nao pơ Mi dih. Ih ƀuh. Đa mơ̆ng anŭn lu ƀing arăng lợi dụng hră mơar. Hlâo dih rơnŭk anŭn nă, Bill Clinton ñu plai biă, tơlơi set hră mơar. Yua anŭn ñu tui nao, kơ Yuan hơô jing. Laih dơ̆ng ƀing ayŏng adơi dơ̆ng, nao pơ Kur ih ƀuh mơ̆. Đuaĭ đa pơjŭ ung mô̆ đôč nao truh pơ Kur, đa tlĕ pơtơi đôč nao truh pơ Kur, đa dŏ rơmô nao truh pơ Kur. Nao truh pơ Kur kơ ha čô phỏng vấn, 10 čô nao. Hmâo ñu luč hăng drơi rơmô, drơi kơbao ñu, pŏk lŏn ñu sĭ ñu nao pơ Mi. Anŭn rơnŭk ih ƀuh yơh. Ayŏng adơi mĕt wa. Tơdah ih kiăng dah ih ƀu hmâo ôh kơ bruă thŭn 2001 tơlơi ur krao. Ih sĭ rơbao, sĭ rơmô ih kăn tloh nao pơ Mi ôh. Ƀu hmâo pô hlơi ƀu chấp nhận ƀu dŏ ôh. Anai ñu iâu kâo ui Liên Hợp Quốc arăng tŭ jum ƀing mơnuih tơjuă mơ̆ng thŭn 2001. Mơ̆ng anŭn anai ayŏng adơi ta lĕ lu mơnuih nao pơ Mi dih. Anai tăp năng ih hmâo kơ tơlơi pơhiăp. Yua hmâo bruă tơlơi ñu lĕ, tơlơi ƀing ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi dih mơ̆. Ƀu djơ̆ bruă tơlơi ur krao anai ôh arăng nao pơ Mi ñu lĕ ƀu yơh. Yua tui anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă. Tơbiă mơ̆ng hmâo tơlơi ur krao sel. Samơ̆ nao pơ dih hiư̆m pă, pơñik dơ̆ng ta pô, pơkah dơ̆ng ta pô. Ƀơi anŭn anai kơ mơi ƀuh ră anai lĕ mơi ruă pran jua pơmă. Tăp năng lui wĭt nao pơ Mi, nao pơñik dơ̆ng ta pô. Ngă hĭ asâo Yuan dơ̆ng. Pơčŭt dơ̆ng ta pô lĕ. Pơdlăng tơsoh dơ̆ng ta pô. Hơnai ƀing pơ Mi ta ƀu huĭ dah kơ Yuan pơ Việt Nam dơ̆ng. Huĭ kơ dơ̆ng pơ Mi dơ̆ng. Huĭ ngă ai drao anai. Lĕ huĭ kơ mă tơlơi soh huĭ rơnăm djai djă phao anai pơnah tơ ñu ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn lĕ, tơlơi anŭn hơdră mơ̆ng kơ chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam. Brơi ih răng săm abih bang bruă tơlơi ih đấu tranh tơlơi ƀing ih kơdơ̆ng, ih anăm lăng kơ ƀing ih kah bruă kơ ih hiăp ih nao yơh. Hơnai ñu tui ngă ih. Samơ̆ mơ̆ng găl hrơi lăp arăng brơi hăng tơlơi tui mơ̆ng anŭn yơh. Lŏn čar Đêga ta. Pơ ƀing mơ̆ mă bruă kơnuk Yuan, pơ lăng ñu nao, ană ƀiă ană čô ñu. Anŭn lu mơnuih tơña hiư̆m pă ih lăng bruă anŭn hmâo tơlơi tui mơ̆. Tơlơi tui ta thâo hmâo tơlơi tui ta ngă. Ta tha laih, đa ơi laih, đa yă arăng đa, đa miêt, đa war laih. Ñu ta mlŭk mơ̆ ta nao tơlơi djai, yua tơlơi djơ̆ ta nao. Samơ̆ arăng kiăng djai anŭn bruă arăng. Ih anăm lăng kơ bruă kơ ñu. Tơlơi tui ta, ta kơ mơi pô anai, mơđung asăp anai. Arăng hil ñu bruă ñu, mơi pơngăt kơ ñu ôh. Ñu hmâo čem kơ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tui cộng sản anai, ñu ƀơ̆ng lŏn ƀu yơh. Đa ñu lợi dụng đại sứ pơ Thái anai, đa gum gôp yơh blơi yơh mam, yơh prăk yơh plư. Kiăng hĭ djru lĕ ƀing mơnuih tơlơi tơnap tap ñu mă anai kuai hlâo tơ thŭn 2020. Ƀing hmâo video anŭn kơ mơi gŏp mơi đăng, kơ đăng mơ̆ hlâo tơdah ih lăng lĕ trang cá nhân ih ƀuh yơh. Ñu iâu Việt Thái anŭn. Hợp tác Việt Thái anŭn. Ƀing ñu pia rai tơpưp ƀing tị nạn ta pơ anai, ñu pia đa yơh mam, Đa ia prai, ia lui lĕ Jrai lĕ, đa lĕ ia prai kơ đe lĕ. Ñu plư hiư̆m pă, plư kiăng klĕ anai dih yơh. Samơ̆ ih klĕ, lŏn ih ñu mă laih, ih klĕ ñu djai mơ̆n ih. Yua anŭn mơi đuaĭ kiăng hmâo tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng hmâo tơlơi djai ôh. Samơ̆ tơlơi arăng mưč, tơlơi ih kiăng djai, ih kiăng ngă kơ mơi anŭn pơ̆k ih. Ih gah rơngiao anai, ayŏng adơi met wa, tơdah ih ngă kơnuk Yuan. Tơdah ih kah gŏp, mơ̆ng ih thâo kah gŏp, mơ̆ng anai ih ngă kơnuk Yuan. Hrơi tơi, ih thâo laih. Tơdah ih đaŏ Ơi Adai lĕ ih thâo krăn Ơi Adai ñu hmâo mơta. Yua anŭn tơdah ta ruai gah tơlơi đaŏ ƀing ñu, ñu lĕ ñu mục sư thâo djăp djang. Samơ̆ tơlơi thâo djăp djang ñu thâo ƀah đôč ñu ƀu ngă đôč đač. Yua anŭn kơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruai ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing ta anăm čŭk člet ôh, anăm rŭng răng, anăm huĭ kơ ñu ƀuah. Wơ̆t ih ƀuah kơmơi ruă ruai, yua kơmơi ruă ruai kơ tơlơi gum gôp, tơlơi djru. Hiư̆m pă đa bình luận lĕ hơget ih kiăng djru. Wơ̆t mơ̆ng Yuan anh cần giúp gì ñu lĕ. Tơdah kâo lĕ ih kơmơi kiăng ih djru lĕ kơnơ̆ng kơmơi hiư̆m ih kiăng djru mơ̆ hă. Ih djru lĕ mơnuih kơmơi ih djru mơ̆ hă. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơ̆ng anai Jrai New Free, mơtam mơtam hăng tơlơi yet lĕ, tơlơi kâo ƀuah, tơlơi pơhiăp, tơlơi ƀu djơ̆ hiăp abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ta ôh. Kâo ƀuah tŭm ƀing tŭ bruă kơnuk Yuan. Mrô sa kâo ƀuah ƀing djă tŭ ƀă anăp ƀu thâo wai lăng, ƀu thâo gum gôp kơ ană ƀôn sang. Mrô dua, ƀing thâo hil nač, thâo bình luận, thâo tlaih čun, thâo mưč mač kơ ayŏng adơi plơi pla ta tŭ kơnăp. Ƀing anŭn lĕ kơmơi sơliu abih danh sách tơ ñu. Mơi ñu tŭ mơ̆ng list tơ ñu, mơ̆ng djă lui. Mơi kơ thâo djai, ƀôdah kơnh, ƀôdah ki. Samơ̆ ană ƀôn sang mơi ƀu thâo djai ôh. Ƀu thâo abih ôh či. Tui kơ mơi kiăng anai lĕ ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh. Lu mơnuih ană ƀôn sang tŭ čang rơmang kơ lĕ anai. Yua tơgơ̆ dŏ pơ plă tơngan anăm khĭn lĕ đĭ ôh. Yua anŭn kơ, anăm pĭt hăng Yuan, tĭp hăng Yuan yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, kơ mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră anai kơ rơmung. Bơni.